Hasil akhir spot wisata Mas tiga jari up, tiga jari up spotnya kono kuwi lur, mau lur suarane mancing lur ya begini surut. Bismillah. Spot wisata Mas enak wong selfie ya. Cheers. Assalamualaikum sedulur-sedulur, berjumpa dan kembali lagi dengan saya sang pengembara. Kali ini saya mancing di Waduk Gajah Mungkur, spot wisata lur. Mendung lur, cuacane lur. Candal lur gede mah candal tuh Pak. Meroncat-meroncat lah strike lur tunggu ya iki kok ya tiga jari lumayan. Walah lur mantap lur. Telah terekam lur, sorry lur. Ayo shoot la wale. Mantap. Aduh berat. Pedas mumbul, pedas melaku ayo.
tebusan cinta. Sud, bledes, bledes. Terus food wah balik iki lho masih alhamdulillah lumayan nakal isan lur daripada ndek ben. Kalian ini oke sedulur-sedulur, tadi kita nyoba mancing di spot dawe tidak ada pergerakan lur, terus saya pindah ke wisata lur, dan alhamdulillah hasil lur. Lumayan lah, lumayan dapat agalnya juga lur, lumayan agal lur. Yang lain tadi tidak ke video lur karena HP ini panas.